Tukang kakek itu udah. Emang dari jauh kapal datang patah tiang tarik kemudi. Emang bener, jawara abang dari jauh ayo lihat ganteng. Apa dari dekat kayak mau medi ya? Bang, bang, ngomong-ngomong abang mau jawara apa? Ya kan? Lah, Mana jawara? Wah, mana yang kita? Lah, tadi ada di rumah. Ada ketinggalan kali ya? Bang, ini berhubung jawara saya ketinggalan. Kalau pulang lagi kejauhan nih. Kalau lagi mah saya juga yang kemudian yang turun. Jadi abang juga? Iya. Udah dipanggil nggak kan mau pulang. Kalau pulang udah dobel. Oh, jadi dobel. Iya, mana teman saya nih ya? Bang, lu pegain dulu, Bang. Gimana dandan udah rapi bener.